Witam serdecznie, witam cieplutko. Cześć Wam. Dzisiejsza bajka ma tytuł Jak przemądrzała Marta, stała się mądra. Cała sprawa i rzecz dzieje się w rzeczywistym świecie. Na podwórku, przed dużym blokiem, gdzie była piaskownica, trochę krzaków, jakieś 2 drzewa, stała Marta. Marta miała około 11 lat. Widać było, że wyszła dopiero co ze swojego domu, z klatki schodowej. Stała i czekała na koleżanki. Po chwili koleżanki przybiegły do niej. Marta, jak fajnie, że jesteś na podwórku, rzekła. Ja też się cieszę, rzekła Marta. Ale jak będziemy tak gadać i rozmawiać, a wy się będziecie tak cieszyć, to nie zdążymy do kina. Oho, to prawda. Nawet jakiś trzask się odbył, żeby uwiecznić twoje słowa. Ale na pewno damy radę, zdążymy do kina. I dziewczyny, przyspieszając kroku, poszły do kina. Obejrzały film. Film się podobał i gdy wyszły z kina, rozmawiały. Ale Marta mówi, a co to za film, ja tam wiem wszystko na ten temat, co oglądałyśmy w tym filmie. Też mi wielkie co, szkoda było pieniędzy, rzekła. Dziewczęta, jej koleżanki, którym się film podobał, spojrzały na Martę i powiedziały, wiesz co Marta, my Cię bardzo lubimy, ale od jakiegoś czasu wszystko tak jakbyś najlepiej na świecie wiedziała. Jesteś taka przemądrzała. Nie jestem przemądrzała. I ja po prostu wszystko wiem. No ale zmieniło Ci się coś w życiu? Byłaś taka fajna, taka dziewucha, koleżanka nas chwał. A teraz nic, tylko wszystko wiesz najlepiej. Jakaś jesteś dziwna. Co się w Twoim życiu stało, że stałaś się taka przemądrzała? Śniło mi się, że mam taka być. I taka jestem, rzekła. Wy to nazywacie przemądrzała, a ja mam wrażenie, że po prostu wszystko wiem i wszystko zewsząd do mnie dopływa i wszystko wiem. No dobrze, skoro masz takie wrażenie, chociaż z wrażeniami to różnie bywa, no dobrze. I dziewczęta mieszkały w tym samym bloku mieszkalnym, podreptały po schodach, wsiadły razem do windy, wysiadły na 8. piętrze, bo wszystkie 3 mieszkały na 8. piętrze i gdy Marta zamykała drzwi, rzekła, trzeba wolno zamykać drzwi, nie tak mocno, bo się mury trzęsą. No i znowu wszystko wie. No może i rzeczywiście jedna z koleżanek powiedziała, może i tak trzeba, ale to tak na dobrą sprawę ty trzymasz te drzwi od windy. Żadna z nas, tylko ty. Komu zwracasz uwagę? No, ja tak na przyszłość, żebyście wiedziały, jak się trzeba zachować. No dobrze. Dziewczęta już zrezygnowały w ogóle z rozmowy. Zostawiły Martę i nawet bez pożegnania poszły do swoich mieszkań, do domów. Marta stanęła przed drzwiami swojego domku, mieszkania i pomyślała, no, może rzeczywiście się tak zmieniłam, ale czuję się w tym dobrze, naprawdę, bardzo dobrze. Zastukała, weszła do domu i o tym wszystkim, co się zadziało z koleżankami, nawet zapomniała.
Następnego dnia była niedziela. I znowu dziewczyny spotkały się na podwórku, tym razem chciały pójść razem do parku, ale zaprosiły też brata Marty. Czekały na niego już dobrą chwilę. Brat Marty jeszcze coś robił w domu, chciał chyba wziąć dyskorolkę, czy może rower. Nie wiedziały, ale czekały. W pewnym momencie zobaczyły brata Marty, który leci ze schodów, spada ze schodów. Jakoś nóżka mu się wywinęła, spadł ze schodów, schodząc na podwórko. I upadł na rower, który jakoś mało fortunnie znosił. Nawet tego dobrze nie widziały. Rozległ się krzyk, wrzask, bo zabolało go coś. Dziewczęta podbiegły, spojrzały, noga zakrwawiona. Chłopak krzyczy, że go boli. I wtedy dwie koleżanki zapytały Marty: Marta, co robić? To twój brat. A na to Marta powiedziała, a właściwie brak było jakichkolwiek słów płynących z niej. Była cisza, milczenie. Milczała. Marta, odezwij się, przecież wszystko wiesz. Co robić? Nie wiem, rzekła Marta i w głowie miała pustkę. No i jak to? Mówiłaś, że miałaś sen. Wczoraj całe popołudnie wszystko wiedziałaś, a teraz mówisz, że nie wiesz? Przecież to twój brat. Nie wiem, rzekła Marta. Nie wiem. Brat, leżąc na podwórku, przy schodach, na chodniku, właściwie, bo był to już chodnik, powiedział: Marta, zawołaj rodziców. Na pewno mi pomogą. Może trzeba do szpitala, może trzeba pogotowie zawezwać, a może tylko przemyjemy ranę, rodzice mi w tym pomogą. Idź do domu. Dzisiaj jest niedziela. Rodzice są w domu. No tak, dobrze mówisz, powiedziała do brata. I szybciutko poszła w górę po schodach, na klatkę schodową, siadła do windy, przyjechała na 8. piętro, zastukała do domu, powiedziała wszystkim rodzicom, zeszła z nimi na dół i w pokorze, gdy już rodzice wzięli brata na górę do mieszkania, w pokorze do dziewcząt powiedziała: a jednak nie wszystko wiem. Jednak wyglądało na to, że mnie wycięło. Po prostu zgłupiałam, zbaraniałam, przestraszyłam się, że nie wiem, nie znam odpowiedzi, nie wiem, jak się mam zachować. No i teraz już wiem, że właściwie wczoraj byłam przemądrzała. A dzisiaj wiem, że każdy ma jakiś zakres doświadczeń, przeżyć, coś zna, poznał, doznał, zrealizował czy spełnił się. I ci, którzy nas otaczają, dają to, czego na ten czas potrzebujemy. Ja też się pewno na czymś znam, ale bez tego, żeby w każdym
temacie, w każdej sprawie i rzeczy. Tak znać się na wszystkim i być taką przemądrzałą. Już wiem, po co mi był ten sen i po co te wszystkie zdarzenia po drodze. Szybko zmądrzałam. Hurra! Zawołały koleżanki. Odzyskałyśmy koleżankę. Marta przestała być przemądrzała. Teraz jest mądra Marta. Fajnie. Super, rzekły i przytuliły się do Marty. A z Marty zeszło całe powietrze bycia przemądrzałą. Dziękuję. Cześć Wam.